Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu, yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 27 April nanti. 今回は今度の日曜日、4月27日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明いたします。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Jakarta atau jam 6 malam waktu Jepang ya. 今回は日本時間午後、6時から、またはジャカルタ時間午後4時から開催いたします。ぜひ覚えてください。日本時間午後6時から、またはジャカルタ時間午後4時から開催します。はい。Pertama saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya minasan. まずはインドネシアの参加者のZoom の名前の形式について話します。Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di layar ya minasan. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tolong tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama minasan. Namanya yang mudah dibaca saja ya, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasan bisa tuliskan akun media sosial setelah nama Minasan. Contohnya seperti yang ada di layar. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang tertulis ada di sini ya, Minasan. はい。次に日本の参加者の名前の形式について話します。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、そして日本語のみ話す参加者、初心者の参加者で、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者ですけれども、初心者の方は名前の前に SHO という文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。最後にインドネシア語が話せる参加者ですね。インドネシア語が話せる参加者の名前の形式は、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いても OK です。Selanjutnya adalah alur kegiatan, kurang lebih alurnya seperti ini ya, ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, sesi evaluasi sebentar, dan terakhir penutup. Di sesi evaluasi saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Awalnya ada perasaan seperti apa, setelah itu bagaimana, dan lain-lain. 次に交流会の流れですけれども、流れはだいたいこんな感じです。オープニングがあって、その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。その後ディスカッションの結果発表があって、反省会をやってから終了となります。反省会の時にぜひ皆さんにこのイベントに参加した時に感じたこと、思ったことについて教えていただきたいと思います。次に発表会ですね。発表をしたい方いらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜても OK です。何でも OK です。日本に関するテーマであれば、インドネシアの参加者の皆さんは興味があります。短めの発表で OK です。だいたい7分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジをしてみてください。発表のご希望の皆さん、ぜひ Facebook またはインスタまでメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan hubungi saya. Ya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, mau pakai bahasa
Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh minasan ya. Apa saja boleh, asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, nggak apa-apa minasan, sekitar 7 menit udah oke ya. Ayo coba minasan, kalau mau coba presentasi silakan hubungi saya. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nah, peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya, minasang. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に交流会についてですけれども、この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのグループ、いくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。でモデレーターさんと参加者の皆さんはインドネシア語、または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加する皆さんは日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。次にグループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意いたしました。まず簡単な自己紹介をお願いします。でその後、いつからどうして日本語またはインドネシア語を勉強していますか？でその後、どんな仕事をしていますか？で学生の場合は何を勉強していますか？そして将来どんな仕事をしたいのですかという質問です。ぜひそれにその質問に答えてください。で、次の話題は、日本またはインドネシアから何が一番好きですかっていう、あと理由も教えてください。どうしてですか？はい。で、次の話題は趣味の話です。趣味は何なのか。はい。ぜひ話してください。で、最後に、お金と愛、どっちが大事なのか。ぜひ教えてください。Lalu berikutnya ini adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok minasan ya. Kami siapkan ada 6 tema yaitu pertama silakan memperkenalkan diri secara singkat saja. Terus yang kedua, minasan sejak kapan dan kenapa belajar bahasa Jepang atau bahasa Indonesia ya. Terus selanjutnya adalah mengenai pekerjaan minasan ya. Kalau minasan yang sudah kerja, kerjanya apa, pekerjaannya apa. Terus kalau yang masih belajar ya, masih sekolah ya, minasan lagi belajar apa, terus nanti mau kerja seperti apa gitu ya. Terus tema selanjutnya adalah apa yang kalian paling suka dari Jepang atau Indonesia dan kenapa? Kasih tahu alasannya ya. Terus selanjutnya pembicaraan mengenai hobi minasan ya, minasan bisa cerita tentang hobinya apa ya. Terus yang terakhir, mana yang lebih penting? Uang atau cinta? Ya, silakan kasih tahu pendapat minasan ya. Hai. Oke, jadi walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan ya, tapi tema-tema tadi itu tidak harus dibicarakan semua minasan, tidak harus dibicarakan secara urut ya. Silakan bisa bicara dari tema yang minasan minati. Diingatkan sekali lagi bahwa minasan boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja. Kalau ada yang tidak bisa ikutan ngobrol ya, coba ajak ngobrol ya. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget minasan, nggak apa-apa. はい、先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは全部話さないといけないということはありません。また、テーマを順番通りに話す必要はありません。興味のあるテーマから話しても OK です。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語、または日本語でも構いません。何でもいいです。ご自由にどうぞ。そして、会話についていけない人がいたら、ぜひ話を振ってみてください。あと、別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。次に交流会の後に、ディスカッションの結果発表があります。はい、グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。一人じゃなくてもいいです。みんなで発表するっていうことも OK ですから、ぜひ皆さんチャレンジしてみてください。で、発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語で、発表しても OK です。時間があまりないので簡単でいいです。
Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Jadi silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasang diskusi kelompok ya. Tidak mesti satu orang minasang ya. Jadi bersama aja, bersama-sama gitu ya dengan semua anggota kelompok ya melakukan presentasi. Itu juga oke. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi ya, bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa karena waktunya juga nggak banyak minasang ya. で、発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。でその後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いは、こことこことここです。そして、日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところとこういうところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Untuk presentasinya adalah untuk cara ya, urutan urutan presentasinya adalah pertama minasan perkenalan diri dulu ya. Nama saya siapa gitu ya. Terus kenalkan nama anggota timnya ya. Setelah itu silakan presentasikan hasil diskusi. Untuk isi presentasinya yang gampang aja minasan ya. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan di Indonesia adalah bagian ini dan bagian itu. Ya gitu aja minasan ya. Oke. Kemudian setelah itu nanti ada sesi evaluasi minasan ya. Ini sekitar ya 10-15 menitan aja ya. Nanti di sini minasan bisa cerita kendala yang dihadapi, terus ada bagian yang susah atau enggak ya, bagian yang nggak dipahami dan lain-lain. Silakan minasan bebas aja ngobrol ya. ディスカッションの結果発表の後に反省会をやりたいと思います。で、この、セッションはだいたいまあ10分ぐらいですね。で、ぜひこのセッションの反省会の時に皆さんが直面した課題とか、難しかったな、ここ難しかったなというところとかですね、ここわからなかったなっていうところがあれば、ぜひ自由に話していただければと思います。Oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya, minasanya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network, minasang. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai beneran ketemu gitu ya. Bicara dalam bahasa asing atau bahasa Jepang itu memang susah, minasang, karena perlu banyak pengalaman. Jadi kalau belum bisa banyak bicara nggak apa-apa. Yang penting sudah bisa ikut acara ini aja udah oke, minasan. Tetap semangat ya, minasan ya. はい。説明は以上ですけれども、不明な点がありましたら、ぜひご連絡ください。このイベントで、参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しています。この後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また、外国語で話す、インドネシア語で話すというのは、いろいろな知識が必要ですので、今回はまだそんなに話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。もうこのイベントに参加するだけでも素晴らしいことだと思いますので、ぜひ一緒に頑張りましょう。